Hola, ¿cómo están? Acá les quiero mostrar un problema muy común de la CB190, que es el daño en los rulemanes del árbol de levas. No sé si se va a escuchar ahí en el video, pero este rulemán es el que se jode, ¿sí? Y espero que se escuche, digamos, en el video, que esto está picado, se pica el rulemán y se hace de goma. Así que hoy lo vamos a estar poniendo rulemancito nuevo, que obviamente no hace ningún tipo de ruido, y con eso le sacamos el característico ruido raro de la CB190, que por ahí muchas veces la gente piensa que está golpeando válvulas o que está la cadena de distribución suelta, y en realidad lo primero que hay que revisar es este rulemancito de mierda. Tiene que tener un buen mecánico amigo, nada más, de estos como los que tengo yo, que te cobran 50 pesos, 100 pesos para hacerlo y listo. Bien, ya lo tenemos cambiado, espero que se vea bien ahí. Ya tenemos el rulemán 6000 cambiado y el 6203, que como pueden apreciar no hace absolutamente ningún tipo de ruido.